Shalom, horas madihamu salbuna. Adorang sobomot hita tu parsauran nabadia rapdohot debata. Marhite-hite partan yang atta gorminon diganut bagas tabe. Martangiang nahowo mahita dalalahu pahibulhon roha doho pikirata. Tapasonang ma rohata. Ulaon partangiang aborminon, hukawot tama di bagasan guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia namano palangi dohot tanoon, di pasaur madamena tutod dimuna, amin rak mahita madok di tangiang tai, ali Yesus Tuhan nami, berek kami nadison, pinar mahamido hami salhuna nadison, sai asiro hamdi hami sai pangulu hamion. Amin. Tapuji matuhatta marhite edeta nomor 758 ayat sada doho ayat tolu loguna Jahoba pangurupi.
mahamu jala martangiang, aidang diboto hamu manangsa di hari tikina, martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jala pardengkap basana sumurung, tamadon yan honauhummu hami, alanineang ni rohanami dihatam. Saise sama dosa nami jala salpuhom masude pabahenan nami nahurangi. Sai unang mausati asini roham siak kami, sai tabai ma pasu-pasum di huriam, jala lehon gogo nasian banua gijang, asa hupuji hami ho, dung malua hami siap pardangolan na dihasianganon. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahatan itu hata turpuk ni epistel di partangyangat tabornginon imana tersurat di Pesalmen bidu 10 mamuka sian ayat sada rodi ayat 12 tajaha mamarsori-sorin songonom ma didok disi tangiang ni si Moses naposo di debata ale Tuhan saihodo hapuo urusan nami marsudut-sudut tagan sotubu dope akka dolok jala tagan soadong dope ditubuhon tanoon doho portibion nunga adong hian ho ali debata sia saliling-liling na rodi saliling-liling na sumuang do gabi orbuk jolmai di bahen ho dungi didok ho muse mulak mahamu ali jolma manusia ai sobokon sadari natuari nausal pudo 1000 tahun yang go di jolom jala songon sadagasi parjaga di borngin diubak kodo nasida jadi mate manasida manuguk nainu ngamar tubur diulahi songo duhut-duhut torangari marbunga doi jala martubur hape bodari nai disabido jadi malos ai siap dohami di bahir rimasmu jala binahen ni parpiar ni murukmu ubahe topu mago hami nunga dibahen ho hajahaton nami tujulum dosa nami akan nabuni tu hatiuron ni bohim ailam morudo akka ari-ari nami sudena dibahen rimasmu ai songon hoi sada do laho suda akka tahun nami ari-ari ni tahun nami itak 70 tahun doi jala molo marhagogo ositutu dieak do 20 tahun jala hinadinggan nasida do hangaluto dohot halo jaun ai hatop situtu do laho salpu jala habang dohami tung isema tumadda gogo nirimasmu jala dihabiari ho hobbartu pangonai nirimasmu sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk kami ido sahat na tapauduk marohata martua ma akan nau bigi jalan nau peop hata ni debata amin. Tapuji matu hatta marhite edeta nomor 807 ayat sada doho ayat 2 loguna debata mamadongani ho.
martangiang ma sian natoras, sian ama manang sian ina. Tapuji ma tuhatta marhite edeta nomor 800 sia ayat 1 doho ayat 2 loguna molo saut maholao. Martangiang ma sian anggota keluarga manang sian ianakkon. Tapuji ma tuhatta marhite edeta nomor 806 ayat 1 doho ayat 2 loguna ahape masa dingolumon. Tapasonang marohata, dami ni debatana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabigema jamita barita nauli
di bagasan partangyangatta bornginon, di panipuli ni partangyangan na pinatu panihuriatta di bagasan satau bolon tahun 2020 sada, alanunga tabongoti minggu ujung tahun parhuriaon. Imana tersurat di buku pangkapon bidusada, mamuka sian aya opat rodi aya ualu, songonomma didok disi. Ahu surat nisi Johannes, madapoton na pitu huriana di Asia. Asini roha madihamu, dohok dame sian ibana, na mangului, naung manguluhian, jala na naing ro, nang sian na pitu toddi na diadupan ni habangsana, nang sian Yesus Kristus, sitidangi haposani, na parjolo tubuh sian akka naung mate, si gom-gom akka raja ni tanoon, ibana do makka holongi hita, jala dipalua hita sia dosata, marhite-hite mudarna, dijadi hoddo hita gabi harajaon hamalimon di debata amanai, di ibana mahasangapod dohot hagugoon rodi saliling-liling na. Amin. Ida mana Roma ibana di bagasan obun, idaw ni nasamata do ibana, nang akanang manulang ibana, gabi manganggu hibe masaluhu bangso ni tanoon mida ibana, imatutu. Amin. Ahu do bonana jala ujung na, ninna Tuhan debata nuaeng, debata naung adong hian, nanaing roi, si gom-gom saluhu na. Ido sahat na tay dehon hanguluad do hatam. Shalom, horas madi hamuna saluhuna ruas ni huriani debata di dia pemaringanan tapuji matuhata siala denggan ni basana boi tari parhita mamongoti ujung tau parhuriau di bagasana kapartikianon jami tau di enet sian buku pangukapon namanggo barhon situasi manang sejarah di obas ni Kesar Domitianus ujui mamareta di harajaon Romawi. Napabaki dirina doso dewa manang debata. Di pareta hoddo tunasa na ginom gomanna asamar soba tu ibana. Pareta ni Kesariga be parto tanga bolod doi di tonga-tonga ni bangso na ni uluhonna. Na ni rajaan na tarlumubi ma di halak Kristen na memang tarjou khobar tu patiki holam marsoba tu debata jahuba. Ragam ni hamaolo doho parukilo na masai. Tagamon boi mangarsahi dohot mangaliluhok jolma. Alai marhite turpu jamita partang yang abornginon. Diarah hodo hita lahomar bilang-bilang di saluhuk nai. Akar rumang namasa di ari-ari ngoluta. Nang huaso dohot hagugon di debata. Siau hono tasupte mana parjulu. Manotong do sakap hatuau ni debata. Di hati dakod do ia na tinuju ni buku pangukapon na sinurat ni si Johanneson imana pituhuria na di Asia. Maksud hata na pituhuria ima songo mewakili sudihuria naung adong di Portibion ujui di Obasi. Jala pitutod di nanidokna ima mewakili hasikopod di Pakkobasion ito di Porbadia laho mangarorot dohot mangaramoti huria naung ujaki.
Di pasaha si Johannes do di tabinai, asiniruha do dami nasia Tuhan debata, nasay totong mangaramoti huriana. Sian ibana na mangului, naung manguluhian jalanan ang ro. Padohano manosohon hatotongon manang kekekalan ni debata. Di bagasan dalak kaluaw ni bangsona, paingoton nasa sihutto Tuhan Yesus, asa totong marlas ni roha marsauliho na si ni roha doho dami na siya debata. Ay siyan hatotongo doro silehon-lehoni. Jala basa-basa sabing doi. Ima silehon-lehon ni debata. Dada ala ni gugu manang huwaso ni jolma. Apostel Johannes manosohon, Jesus Kristus do sitidangi haposan, manang saksi yang setia, sian saluhut hasitongan ni debata. Naparjolo tubuh sian akan ang mate, si gom-gom akaraja ni tanoon, jala marhite holong ni rohana, huriyai gabetaruli naparjolo, haluaw siat dosa marhite-hite mudar ni Tuhan Yesus. Napaduahon, dijadi donasi da gabi harajaon hamalimod di debata amanay. Napatuluhon, di debata mahasangapon dohot hagugoon, rodi saliling-liling na. Siyaw honota subtema napaduahon, debatado si parmonang. Di baritahon do hamonangan ni harajaon ni debata, ima ditiki haroro ni Tuhan Yesus napaduahoni. Didokdo di ayat pitu, idama, naroma ibana di bagasan obun. Idaw ni nasamata do ibana, nang akanang manulang ibana. Gabi mangangguhibe masaluhu bangso ni tanoon, mida ibana. Haroro ni Yesus di bagasan obun manggobarhon, haroro di bagasan hagogo dohot hamuliaon. Patardoi masa, naboy idaw ni nasamata. Gabi mabiar jala akahitir maakanang manulang ibana. Gabi mangangguhibema saluhu bangso ni tanoon mida ibana. Tudu-tudu doi itu hamonanga di ujung na. Dia kahalak nasatia ro di ujung. Ay marujung matanoon. Ihu dohot hataluon ni sibolis pangagoi. Alani ido di odolhon paddohan. Ahu do bonana jala ujung na ninna tuhat debata. Debata nuaeng, debata naung adokkian, nanaing roi sigom-gom saluhu na. Alani parmonang do debata, ibana do Tuhan ni saluhut. Monang do ibana maralohon hatak kangod dang hamatean. Jala ibana do parto ginahoro di saliling ni liling na. Si pahusor-husorot ta amang doho taminang. Naparjolo, totong ma tapaingot-ingot asini roha doho dami nasiat tuhat ta debata. Na totong mangaramo ti daging doho todit ta saliling-liling na. Manotong do sakap hatuaon na di bagasan ngulutta, uju mangulu manangdung mate pehita. Alani masigatong mahita tupadan na nahot ro di saliling-liling na. Napaduahon, tudos songon huria na marsitaono di obas ni turpukon, laos songon ido tagamon ng ragam ni sitaono siadupan ni huria sepanjang masa manang sepanjang sejarah. Alay dito gihod do hita laho mangauhon, si parmonang do debata. Talu do sibolis ng sorop ni hamatean ni bahenon na. Nang pesahira na talu ibana marhite peristiwa hamamate ni Tuhan da Yesus Kristus di hau pinar silangi. Alay hamonangan na doi manaluhos subdian ni sibolis dohot sorop ni hamateani. Asa apul-apul doi dihita. Secara khusus may di ujung ni tao parhuriawonon. Ati petagamon masa akahasusaan si taonon bahkan hamateani. Alay hamonangan do jabarta di tanoon. Tuhan ma mamasu-masu hamusaluhu na. Amen taidehon pasu-pasu hatami.
Tapasada marohatta martangiang mahita. Mauliate ma di huali jahuba di batanami, nunga di pasaur hokko hatam di tonga-tonga ni parsauran ni huriam. Di bagasan pertangian na hupatu pahami di bornginon. Hurata-ratai hamido dengan di basam. Hurajumi hamido pangaramotiommu di bagas ngolunami. Manaruhok kami sian bonani taon sahatu ujung tau parhuriaunon. Gudang do tutuak ke hamaolon na huadupi hami. Di bagasan ari-ari ni pardalan ni ngolunami. Alai huida hami do hamonangan na sian homat dongani hami. Margogo saluhu ruas ni huriam manalpuhon saluhut akaragam hamaoloni. Mabolus saluhu na di bagasan ulupulo doho las ni roha. Alahodo debata si parmonang na pamonang hami mangadopi saluhu nai. Alani pargugoy mahami saluhu na asa totong paingot-ingot asini roha doho dame na sian hoali Tuhan. Asa totong miat dame las ni roha ulup-ulup di bagas pardalan ni ngulunami. Ati piragam siadopan nami alai hamonangan na siako mangalehon tupal hatuau las ni roha di pardalanan ni huriam. Alani pinuji maguarmu mangasahon guarni anakmu Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma Tuhan ta marhite edeta nomor 836 ayat 1 doho ayat 2. Loguna nungaloja au Tuhan. Laos tapasaha ma piliat tatu debata marhite-hite huriana. Martangiang mahita pasahat to peleat tatu debata. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan di pasu-pasu doho silehon-lehon. Rodiaka dengan basa na mauliutus. Mauliate mahuso bahok kami tuho. Ala di pasu-pasu hodo ngolu nami. Hupasahat hami matuho diri nami. Nang sian nani lehomi tuhami. Sai jalo mai gade pilihan na khusus dia depanmu. Asi maroham. Sai pasu-pasu ma pilihan na hupasahat hami tuho. Asa hubar hasiak kami i. Laho patipulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portidion. Buhai marohanami marhite-hite to dimna badiyai. Asalam patar huida jala huboto hani. Godang ni silehol-lehom muri hami.
Saya ajari mahami, asalam girgir hami mandok mau lihat itu ho. Huhut pasahat to pelian nami. Dalam laho pasanga poko, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita mangido di tangiang hato patai. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai sau malomoni roham di Banu Tongau Songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hutu pangunjunan, palua mahami siap pangago, ai horona punah harajaon, dohot hagogoon, roni hasangapo saliling ni dedengna. Amin. Jalo hamu pasu-pasu dohot asini roha nasia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondako Tuhan debata ma buhina Tuhamu. Jala saya asima rohana midahamu. Di lopakko Tuhan debata ma buhina Tuhamu. Jala di pasaur homa damena. Tuganuk tod di munabi. Amin. Shalom, horas madi hamu saluhutna.